And ukhozi aluzi focus alenzeni ukhozi aluzi focus alithi ngifuna le fish nithi hayi sengifuna le ngifuna le uyabona empilweni ofuna something kosini ube njani ube focus nawufuna ukuba idoctor hlala nalento studisho uthi nyoba idoctor nawufuna ukuba ilawyer hlala nalento studisho uthi nyoba ilawyer nawufuna ukuba uteacher uthi nyoba uteacher ufane nani nokhozi nayiphathe okugcinayo ukhozi kufika la liguge khona lenzeni liguge khona bese hlala phezulu yazi lenzani naligugini hlala phezulu kwedwala and nahleli phezulu kwedwala yazi lenzani liya decide lenzani bantwana yazi decide ukuthi ngifuna ukuphila noma ngifuna ukuyenzani ukufa lalela wena ufuna ukuphila noma ufuna ukufa ngelaki bese ukhozi lenzani lahleli kulodwala lithi namhlanje ngifuna ukuphila lalela the big umlomo walokhozi so storm awukwazi ukudla inyama awukwazi ukuyenzani ya nalamaphiko ayasinda alikwazi ukuphapha alikwazi ukuyenzani bese lasenzani lokhozi enye into nama-cross nawazi ama-cross amazipho izinzipho zokhozi azikwazi ukubamba ini pray ne ngoba ukhozi is a carnivore ubani ungantshela what is a carnivore? It's an animal that only eats meat. Yes mshaleni izandla nami usitona ini inyama bese lokhozi nalibona bhekani nalibona lapha ukuthi lalela lisakhona namehla dimi yasilenzani beka intshelo ngoba sengiyavala lokhozi thatha nomlomo udelela buteacher thatha nomlomo hlebana thatha nomlomo uphendula umama nobaba ekhaya uthatha nomlomo uthukanayo uthatha nomlomo ongana respect uthatha nomlomo ubiza inhlambe enkulu uthatha nomlomo lo odelelako lithi angisafuna ukudelela buteacher angisafuna ukuyenza lokho lithatha nomlomo liwushaye phezulu kwedwala liwushaye bese nomlomo yenzani uyawa bese kuphuma yini ya mazinyi igazi okay lalela abantwana okay I love them bese nomlomo uyaphuma ne la uphuma nomlomo yazenza liyahlala lapha liva amapain and yazi nomlomo lukhipha nini lo mlomo lukhipha winter hayi summer ngoba ungakhipha summer labo unthuthwane bazoza balume bese liyafa likhipha labo unthuthwane babaleka khona summer nakubanda bese lihlale emakhazeni namapain naqeda lihlale isikhathi lingadli next lihlala isikhathi esengiyasho mina I'm sorry mina ngicela sengiyaqeda lihlala isikhathi lenzeni lingadli